Кировы районы дарддӕр ӕмбырд кӕнынц фӕззыгӕндты тыллӕг, мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Фӕстаг дыууӕ азы ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй районы фӕззыгӕндтӕ нал байтыдтой. Ацы аз тауинӕгты фӕзуат фӕфылдӕр. Гектарӕй сӕмбырд кӕнынц фондз тоннӕйы онг. Къуырийы фӕстӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты, продукци уӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы регионты. Нырыккон комбайнтӕ кусынц кооператив Дыгустайы быдырты. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Алы аз дӕр тауинаг фӕзуӕтты бӕрц ивы, фӕлӕ фӕззыгӕндтӕн кӕддӕриддӕр рахай кӕнынц фылдӕр бынат. Ацы аз тыллӕг бӕркадджын кӕй уыдзӕн, уымӕй кооперативы стыр ныфс уыди, фӕлӕ боныхъӕд хуыздӕртӕй нӕ разынд. Быдырты тыд уыдысты фӕззыгӕттӕ. Хъӕбӕрхор, мӕнӕу. Мӕ зӕртӕккӕ хъӕбӕрхор карстам, уже фснайд у, ӕртӕккӕ райдтам фснайын мӕнӕу. 920 гектары нӕм уыдис тыд всего ӕдӕппӕтӕй фӕззыгӕндты. Дарддӕр хъуамӕ сӕм базилӕн, цӕмӕй дзы хӕмпӕл ма ссӕуа, уый тыххӕн сӕ хъӕудзӕнис кусын, цӕмӕй фӕззӕгмӕ хӕмпӕлбын ма фӕуой, уый тыххӕн. Иннӕ аз быдырты байтаудзысты хъӕбӕрхор. Агрономты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу. Сыхаг кооператив «Агро-Ир»-ы та 370 гектарыл байтыдтой мӕнӕуы дыууӕ хуызы. Тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдыдтой дыууӕ боны размӕ. Сӕ фӕллойӕ разы сты. Дыууӕ сорты сты Сила ӕмӕ Татьяна. Абон онг цы вдисынц, уый цыппар тонны ӕрдӕгдӕтты гектарӕй. Цыппар-фондз бонмӕ хъуамӕ фӕуӕм каст. Уымӕй размӕ бакодтам иу нӕхдор ӕмӕ ахӕм регион уымӕ засухӕй нын нылхъывтам 200 килограмм, 300 килограмм, тон дӕр-иу нӕ систам гектарӕй ӕмӕ аивтам нӕ структурӕ пассивных площадей ӕмӕ дзы тауӕм ӕртӕккӕ мӕнӕу байтыдтам, ну, все-таки рентабельность есть лучше, чем у кукурузы. Ӕдӕппӕтӕй Кировы районы ацы аз фӕззыгӕндтӕ байтыдтой 3000 гектары фӕзуатыл. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый у фылдӕр. Тыллӕг кӕронмӕ сӕмбырд кӕндзысты къуырийы кӕронмӕ. Фарон нӕм иу минмӕ ӕртӕсӕдӕ гектар йеддӕмӕ нӕ уыди. Ацы аз нӕм ис ӕртӕ хатты фылдӕр почти 3 000 ӕрдӕг гектары хъӕбӕрхор ӕмӕ мӕнӕу. Мӕнӕ хер иу къуыри цӕуы уборкӕ, ӕмӕ полным ходом убират кӕнынц лӕппутӕ, фӕлӕ комбайнтӕ дӕр нӕ фаг кӕны, кӕмдӕр мӕздӕг сты, кӕмдӕр махмӕ дӕр ма кӕрӕдзимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бӕркадджын тыллӕгӕн канд хорз боныхъӕд нӕ хъӕуы, ахсджиаг ма у специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ мыггаджы хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ног техникӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.